beupeusikat. Karena deungon na MoU Helsinki nyoe, maka kondisi bansa Aceh nyoe pun terpecah luar biasa. Walaupun Prang Cumbok pernah kacau balau, tapi hana treb, sithon sagai, selesai. Karena na nyang damaikan. Tapi uroe nyoe nyang terjadi dalam MoU Helsinki, untuk peukong NKRI nyoe dengan sistem. Dengan sistem, berarti dipakai partai politik lokal. Pakai partai lokal nyoe keuh sistem untuk memperkuat NKRI di Aceh. Semoga benteng nyoe keuh nyang susah untuk taterobosin. Karena nyan nyang mat ureuëng droe, mantan panglima, mantan pejuang, mantan macam-macam lah nyan. Dan apalagi ureuëng nyoe ka itamong lom nyang geukheun ulama, teungku dan seterusnya. Nyoe keuh konsep yang dimainkan oleh Indonesia untuk dipeugadôh karakter bansa Aceh nyoe meulawan. Nyoe keuh nyang geukheun dipeugadôh oleh Indonesia, karakter bansa Aceh hana teurimong bahwa Aceh nyoe dimat di gob, kunci rumoh imat di gob, asoe rumoh icok di gob. Nyoe uroe nyoe, Oke, siat tu sagai dua Aceh, tu buah bairo ni kan, nyoe ka deungoe-deungoe tu nyang ka gadôh pih. Jadi kemudian uroe nyoe deungon na sistem partai nyan ibarat rumoh imat di gob, kunci rumoh imat di gob, troh lam kama éh imat di gob. Untuk tajak terobosi nyan hana mudah. Maka oleh sebab nyan taheuilah saboh keukuatan nyang ék seimbangkan persoalan nyan nyoe keukuatan rakyat. Ban takheun keukuatan rakyat nyoe ka keumbali na ulama, na mahasiswa, na teuntra-teuntra nyang hana diopen uroe nyoe, dan na masyarakat, aktivis dan sebagainya. Teuntée talakée keusadaran nyan. Nyoe keuh solusi uroe nyoe non kekerasan. Hana menggunakan kekerasan nyan. Jadi dengan cara-cara nyoe keuh kemudian bansa Aceh nyoe kembali bergerak, kembali menyuarakan, kembali menentukan sikap. Baru dunia akan dikalon. Berarti bansa Aceh na lam perjuangan lom. Meunyoe nyoe hana talakukan lé, berarti dieu oleh dunia. Berarti bansa Aceh nyoe hana lé perlawanan, hana lé keinginan untuk merdeka. Arti jih, geutanyoe nyoe di sinoe hana meucéh 5 juta bansa Aceh beudôh untuk menyatakan sikap nyan. 10 ribée, 100 ribée, apalagi 1 juta. Nyan ka luar biasa. Karena nyoe hana mulai dari permintaan referendum. Geutanyoe hanya di sinoe tamulai permintaan menyatakan sikap bahwa bansa Aceh siap melawan lom di saat kondisi Aceh uroe nyoe terpuruk. Berarti nyan hana meucéh jai-jai that aja. 100 ribée ka luar biasa. Apalagi tamong kesadaran 1 juta. Nyan berarti geutanyoe ka jeuet takeumbalikan ideologi Aceh Merdeka nyang geukheun revolusi rakyat. Dari tahapan-tahapan revolusi yang pernah terjadi di Aceh, na kheueh revolusi rakyat dalam istilah Daud Beureueh, na revolusi rakyat dalam istilah AM 76, nyoe uroe nyoe talanjutkan na revolusi rakyat istilah revolusi, apa, DCRR, Duta Sentral Revolusi Rakyat. Jadi nyoe perwakilan mandum rakyat uroe nyoe melanjutkan perjuangan untuk menentukan sikap. Lôn kira lagée nyan nyang jeuet lôn tamah, karena lôn nyoe keuneuk Jumat inoe, tapi jeuet lôn preh 10 menit teuk lah, sambil-sambil berdiskusi. Tapi meunyoe na salah dan dari pandangan dan pendapat lôn, teuntée neuperbaiki lé ulôn droe. Tapi meunyoe memang nyoe ka beutôi, mari tapeukuat saban-saban, karena gerakan revolusi nyoe kon ata Teungku Syeki, tapi ata geutanyoe mandum nyang mantong tem seumike teuhadap Aceh. Nyang hana tem lagée kheun Teungku Koran, ya hana masalah, lagée Teungku Samsudin peugah hana masalah. Lanjutkan laju kepada peue nyang na pilihan droe masing-masing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.